Zoo siab txais tos peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej txom qab los sib ntsib nrog peb Hmoob News TV rau lub sij hawm tag kis sawv ntxov no. Hnub no hnub thib 10 lub 8 hli ntuj xyoo 2022, kuv Haj Meej Pub Ntoj zoo siab txais tos peb txhua leej txhua tus thiab. Yog lub sij hawm no kuv npaj tau ib qho xov xwm tseem ceeb yuav muab los qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej tseg ib ntsis tsham los peb xov xwm rau tag kis sawv ntxov no xwb. Yog li xov xwm tag kis sawv ntxov no kuv yuav muab los qhia rau peb yog qhov xov xwm hais tias kev kub hnyiab loj nyob rau ntawm teb chaws Cuba lub sij hawm no. Yog li xov xwm tus tshaj tawm rau hnub thib 5 hnub 8 hli ntuj xyoo 2022 no hais tias tau muaj xob tua nyob rau ntawm teb chaws Cuba tau raug yim lub chaw ua ntim roj nyob rau ntawd tau ua kub hnyiab thiab. Yog li hnub thib 5 hnub 8 hli ntuj tau kub hnyiab ib lub uas nyob rau ntawm yim lub chaw ua ntim roj ntawm no. Dhau li ntawd mus txog hnub thib 7 hnub 8 hli ntuj kuj tau kub ntxiv mus rau lub thib ob, thiab mus txog rau hnub thib 8 lub 8 hli ntuj ces kuj kub mus txog rau lub thib peb lawm thiab. Ntawd yog ib qho txaus ntshai kawg kiag li. Yog li ntawd nom tswv uas cov teb chaws nyob ze ntawd xws li Mexico mus rau Venezuela lawv tau muaj kev pab mus rau ntawm tib neeg, mus rau ntawm kev pab tua cov hluav taws uas kub cov ntawm cov chaw ntim roj ntawm no thiab. Vam thiab cia siab tias lub sij hawm tom ntej no lawv yuav kov yeej lossis yuav tua tau cov hluav taws ntawm no yog ib qho uas txaus ntshai kawg kiag li. Dhau ntawd xov xwm tau tshaj tawm rau hnub thib 9 lub 8 hli ntuj xyoo 2022 hais tias tau muaj ib tug tau tag lub neej txoj sia thaum uas lawv mus pab kev tua cov hluav taws uas kub ntawm cov chaw ntim roj ntawm no lawm. Dhau ntawd muaj 125 tug uas lawv ho tau raug sab thaum mus pab kev tua ntawd thiab. Yog li ntawd kuj tau muaj li 14 tug uas tau ploj thiab tseem nrhiav tsis tau tau nyob rau ntawm thaum lawv muaj kev mus sib pab mus tua cov hluav taws uas kub loj nyob rau ntawm teb chaws Cuba lub sij hawm lawv raug kub hnyiab ntawm no thiab. Vam thiab cia siab tias teb chaws Cuba ho yuav muaj kev kov yeej mus ntxiv rau yav tom ntej xwb. Cheem tsum ntawm no yog yuav tua tau cov hluav taws roj uas kub nyob rau ntawm lawv cov chaw ntim roj ntawm no thiab. Tsis tas li ntawd xwb, xov xwm lawv tau tshaj tawm hais tias lub sij hawm uas nyob rau teb chaws Cuba lub sij hawm no yog kev kub roj loj tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj no. Vim tias tau ntev lub xyoo lawm tsis muaj cov uas xws li cov chaw ntim roj kub hnyiab rau lub sij hawm no, tiam sis lub sij hawm no nyob rau teb chaws Cuba ces yog lub teb chaws uas tau kub loj kawg nkaus thiab. Yog li ntawd muaj dab tsi tshwm sim tuaj kuv mam muab los qhia rau peb sawv daws ntxiv mus rau yav tom ntej. Yog li sawv daws nyob zoo, peb rov qab los sib ntsib dua lwm lub sij hawm.